Lebitso la ka ke nna Victor wa Mahale ke nna mo Soshanguve ke na le 46 years ke ngwaletse o tatako gore ba nthuse gore ke khono o itse nnete ka re go ne le ngwana wa leng teng lebitso la hae ke Mpumi ile ka tlhakana le mmahae ka 2002 nna ne ke na le 22 yena I think nna mfeta ka 2 years 3 years gona mo ana mara ne re tiphitlha a ba pregnant ka motse sorne pregnant ke ya kana aha na rasiaka ena go ntse tsamaya ka tlhakana le yena seng ne le bushiwa tsamale a butomo so following day ka motse sa gore motho no tsamaya le yena ke mangare ke yena mongwa pregnant so rana pile ele go felong ba ka le khoso re kopane ke ne le msadi le bana ke motlhaloseditse gore o ne le Mpumi so le yena ke ntho a nyakang go itse mo pelong ya hae gore Mpumi ke ngwanaka oro yang so igama lami uNompumelelo sibongo sami wathanje kwayo ngihlala eSoshanguve ngina 23 years old ngihlala nomama wami nobhuti wami ngo-2008 wabona ukuthi kunzima like angeke ukwazi like usikhulisa soyi-2 wangithatha wangihambisa wangisa ama-social workini then wacela ukuthi bangitholele umuntu ozongigada until aze athole indawo yakhe ukuze akwazi ukukhulisela abantwana bakhe. itse ke kry-a picture ya Mpumi lo monyane mo Facebook ka boa ka lebelela picture ya ka ke sa lo monyane ka bona gore no kore a re fapane kgole nna le ena he ke lebelela part ya motlhong ya hae go ne le setshwano ko baneng ba bangwe ba ka nga-adopta umama bathi uLeti Siyema from eMamelodi bengina 7 years into yokuthi umama mangise ema-social workini then ngi-adoptiwe kungibangela isilonda kakhulu angiphathi kahle namhlanje ngoba ngihlezi ngizibuza ukuthi kanti yini bakangilahla noma kwenzakalani into bengizibuza yona. Emva kwesikhathi bangitshela ukuthi umama mshonile. Into engicabangayo ngaye ngicabanga okunye ngiyamzonda okunye ngiyawisha ukuthi ngabe bakakhona aphila then ahlala nathi bantwana bakhe asikhulisa. After i-funeral I went back eMamelodi uLeti ngaya esikoleni ngahlala naye and then after ama-months nje then ngacala ukuhlupha then ngatshela lo mama uLeti ngamtshela ukuthi sengifuna ukuya ekhaya sengifuna ukuhlala nogogo wami manje